Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, a xa masen nu mixi yo xa masen na ra la, a xa masen mura gbelema no kaibe alhala yo famma wala fe mo sende na karma san han fala mella xaran karam wana ran baba na ran tanu na ran mufin mawli fara nga kire Muhammadu sallallahu alaihi wasallam xa masen na kheli hi xa mihe gbera tino yara ita kam finni ma it kan khasidir ina hatin noma aljama lo khabila fi marshi mana fi khaire ma khorim mane. Est ce que wo khairai bane ne no adu e bane e fala mane muhumma e fala mane mari gibe amu khairai bane khairai ba ne hebe ma khoni fatife ne nan. Est ce que wo khaira ratin ne he ratin aratin ki ma masha Allah ne he fa me ifa remplacer mi higbeta khuira no ni problème o mbara o man qablama mi hin so gaburi ki ma khorim masiye sahannam gi se sahayinu yi remplacer sisira inimise nan tuma nimise a danyi ala na kunu i mari gindira gi mari mu masarama i xa diine min sira gi diine mu masarama i xa neme men ndira ya gi neme mu remplacer ma inu jim inu ala masara alhami fayindira hanumara neme men ndira hanumara wali ndira wallahi nimise toma hali ittaqun dunya bir ma bir nimisama gi ala mu masarama ala masarama di ala masarama a ha dali sera di puisque nena na tanginan ba mexe fa fala dera mbarji finde alara ade no mara inu ala ha wali so ala ha mi fayin de yira ibara ala masa norba ma misali rawo misal dunke isga gaburin de yiri mi hi sahi a ha fa bara hala fa khtone ina ha wali karman sa mbara me an hanu fay khoybe a hay fam mane i hay wenki na hay ki gaburi be ibar finde mushrikura i hay wenki mi mu wen mo furebe iki ha to ala kha khaira kisinu neme na be awon naka ti se ti fure fa mi he khumma londile naka afe kolonta kharantare e manya khumma inu se to ti fure khumma mi fa mi khumma abangedakhira abagadakhira e manya khumma ne ajino ma fende nan ifa makula itulmati de shirku singe nakan na baji bo hifari araba mun fe sabuira mi ko bi fe mara de mi fanye araba no ina mafira amulu ga ado mi ne mi he ne he batuma mi fanyera anu e ko bi de ade mi fanyera kon ne he batuma no ina place so khira na fin alha place re tam fa fin mushriku Ibn Abbas naha radiyallahu ta'ala anhu anu hon jamane yamane mi fanyinde nan nunana mi he fa mi khornde ifa yire inu duwa wura baybe depuis mi he dangi iblis na fa a khambira kema ana ga falebe wo ha mi he ne he ki je bar faha o mukatama wo ha starting de yala photo kima alo ha e starting yala mi he alko na ne muira mi he ne he ne to ya ha fe na ba mi he ful amma fala jebe aje he batu no ina hanora ba e fin de souvenir no nara al kha khaira kisun ne menabe amu mi he to na han khayi han kate khoro al gama lo alo photo tongwe londile de na ka a photographe da hina ya de na ha ma ya kono ne he ya ta fala ha photographe ma ya ma no ina ha mu da khatan de ha photo ya photo tongono to ya album rafara ya ha masinga ya photo singa ha banki ku ya bibliothèque ku ya nu sende no no mu da khaybe ne na ka de na ka afo photographe na hanna ba man hanna ba ma je appareil photo ra ano mu so ma ya kono he fala ka mu so ma ya ma ina ka aina ka tongo de hay hay ma donc no na ke i ma ku yara bore na ka abiri nara ala falakhi ala ka khira masenne kisun ne benabe al musawwiruna bi dukhul al ayna farsusuqi ala bara photo tonge danka han mara photo same danka bon me he fa fa khambi nde na ka yi photo model nar yi photo borman ali a photo same han ma photo tongue hano fala khira ira kisun ne benabe atamma ya ba londile ka explication na hannoki ina gara ina ga no na kai mayende e ka sa photo nde tongue khay mun khamma a parce que londile na yi photo tamba ya ma londile na yi photo ma ya ma ala na kan khayaki no muno falobe donc ilamma ay sa tongo ma hafini carte d'identité da khira londile tin ma ina ha passe no ke mum hito na hanti no yara carte d'identité da khi passeport da khi halmara walden dinana amur tongo ma fi photo ifai photo ran no model halmara baloton dina fenfe ta ku mi he ma kolo e photo singanyire halmara ha mangelu ta ku mi ho ma kolo alko mi hinde na sanar la ayo ma ya tara ya ga photo ma se mi he alko mi he ha kolo no model no birin hayu nan noki kona tongo fe souvenir madi yore ntara nga mbaba ntanu neki ino photo ragata e birin na ha no mudaha ala tanabatu singen handa bay bohi fari asabu findiji photo nan khaira na kisun nebe nabe ami ina kan khayi han kate khorkho aljama lo kadan fem hibir na photo tongo ina itan tim maji photo simple khafira ifa sayet kan presenter no be imi hito ma bara arabu kharanji fe sonia khayira na ha portable ko na ha sebirin ko d'accord won ha fala londile na khis ga kha aji ma yama won ga nore yelfu kono ihiyet kan protéger sebirin ma na han falaq londile ne far nunan nyondom muna alko ina fayet kan presenter sebe ibn sheikh ibn Uthaymin rahimahullah misali ram hinu ma khonitiya ina a photo mu fankonita video rabam Ibn Uthaymin naha rahimahullah anaka atamu. Mu fera tima munafaina na hankui matan be anumar galambu be londile tagi. Ibn Uthaymin anaka a photographe a fo appareil ha photo atamutin norsode photo yama mun fera mara so yama. A misali ra inu fay ha kita ainu kitabu isa ina fara photocopie rabadi ina copier ina kitabu ramun kitabu ramini photocopie kui na ha copier ka bele khera e falama anu nan ka kitabu ya rabba ka na haji kitabu sa anaka e falama na han kitabu sa anu nan ka kitabu ya adon ko aji appareil kanyi di ala ha dali se nan na tunuxi amu kataki xe alu dessinateur araba ma keno e bin lan xama na haraba ma bele khera no gbe haram no gbe lan soma ya e bin lan no ma na haraba ma bele khera misali ya bele ya lan ya san ya la ya lan ya khun ya lan no mo e bin lan no ma akono ji bore tan i appareil nan tongo hifa ala ha dali ra dangi kaidima. Donc ita mu kataki ha ala ratinka ha dali se daki kono i kataki ne i appareil nan tun tongo hido dali ra dangi asa papier ma atamu noro so khayama kono anaga khay khayo mama ihi makuyara ibirin sira no bel hama. Bon, no al halema anaka masen a video na handa ba ma conférence ra na handa ba ma kawandira ano bara mihiyeri munafan a bara mihiyeri na mini nan bare ku. Donc karante na an noki mihi khay to bira no ma londile na hanno ba sa munoki abe karante mihi keren be anu video na handa ba ma mihi video ay kan munafara ano firmundun munafa yegbo video na munafa yegbo ha londile bar lama a karante da hi no fini basara no passeport. Donc no video na hanna bama no video ano mu findi basara ha salimi he na minima photo yi puisque ntan darasu na handa ba misali ra na handa ba feki mihi million no mama todi est ce que no ma no mihi million bir malande dunya yirekiri mu no marba. Donc no video no ma birin lide ha chambre ku ha auto ku ha téléphone ku ha yire birin a muna fay na hanna no ku a ta muna fay bolon ma tandi be arabama amurabama adaha amuda amuno norbam puisque muna fay no tambara fixe amuna fay na video ku conférence ba mun hanna kono ara sabati fi ajina yama ma yama no muge sabati de. Donc an han sabati ki muna fayira amuno kanama ma tandira londile ta Ibn Uthaymin no nasga nobel khema kono e hakulu shirku singe na han singira ba araba foto na sabira no nara itam muslim lamma imakuya fe birina ma tandina na hankuy al ko algama lo mi dina fa ira tinka mi dina fa fo khiraba surtout ham yifindi mi himo kolon khira haruma binje mi hira haydangi lo hamma bouddhiste no indien ne he ngene batuma to e photo e batuma parce que on ne toma endu filme ne he fa singira on ne toma inde do ba tanu photo bumma makula ma batuma. Donc a photo na batu fedoki ne muno photo batu ke photo tongolo hode photo e tongo lo na hamma amu findi batu sera no lo fono e to dangi di mamadi ne he fa e khambi ifa batu. Donc ifa makolo e photo na han tongo ma to hamamadi fa me khambi ne he batu ma fo me haga humenra puisque to tan londile na won tagi ne he fala ma wumbe kono tina ham he londila muna mi ma fala mi he be gifan jimu fa itam mama nyahu ji mamadi fa misir ba mi photo ra mi la mai ga humenra awa shirku mi hin photo ba ta bar fin shirkura inu siga gaburi re ina kai je koy model la mina ma bar fin shirkura inu ilu yire ma kuye ina kam mi fayin de khila khilira al ko hira tanga bar fin shirkura hala khila khilira a me ma londile na ha bar fin shirkura illa mai i ala kirin nan makula firiyan de mabe inu segbete makula ibarasa ala place no autorisation mun yira won ka ga hude won ga yi tauhidi kolonde won ga yi shirku fan kolonde won tauhidi kolon ma ala ko won ha ala hake fi won ga shirku fan kolo ala ko na ha hake kana.